Halo guys, kembali lagi dengan Kucil Gamer. Dan kali ini saya akan melanjutkan main Minecraft tapi kali ini saya tidak akan bermain Obi World lagi. Maaf bahwa video Obi Worldnya harus saya tunda. Jadi untuk gantinya saya akan memainkan game yang lebih menantang, yaitu Meteor Tower. Tapi ya seperti yang kalian lihat, stage-stage-nya seperti itu. Tapi kalian tidak boleh menginjak bata merah di tempat ini, kan itu akan langsung membunuh karaktermu. Sedangkan kalau biru akan memberikan damage. Seperti biru ini, jika kalian melewatinya, kalian hanya akan kena damage. Lalu akan saya tunjukkan bagaimana cara menyelesaikannya sama stage ini. Tapi ada yang lumayan menantang. Ya, setiap kalian menangkan ini, maka kalian akan mendapatkan 500 poin. Dan di sini saya telah mendapatkan poin saya yang ke 2500. Maka ginilah caranya. Jika yang ini, maka kalian harus hati-hati. Jika melewati yang ini, maka kalau kalian jalan doang, itu pasti tidak akan terkena atau tidak akan terkena. Lalu di sini yang agak susah, kalian harus tes apakah tombol jam kalian masih berfungsi. Setelah itu baru lompat. Karena di stage ini biasanya tombol jam Anda seperti tidak berfungsi dan Anda jika terjadi dari awal, itu akan sangat membuat Anda stres. Dan yang ini kusarankan untuk kalian mencet yang lock, tapi jika kalian tidak mau, itu masih bisa. Hanya saja sedikit lebih sulit. Nah, itu kalian harus melompat di batu, dan ini stage-nya lumayan susah karena kalian harus perfect. Untuk lompat ke sini, kalian tidak bisa sembarang lompat. Kalian harus memencet yang tombol lock atau PC dengan menggunakan komputer. Setelah itu kalian harus tetap. Setelah itu lakukan lagi saat masih kalian memencet shift. Setelah itu kalian harus tetap untuk melatih air terjun. Kalian harus mengarahkan kaki kalian untuk maju dan sambil melompat untuk menghindari blok bata-bata jalan itu, karena itu akan mengakibatkan kalian damage. Lalu karena ini di sini dan itu lebih susah. Dan ini kalau Obi World tidak ada checkpoint, jadi sekalian gagal atau jatuh, maka kalian harus ngulang ke awal. Nah, di sini yang agak susah, lompati bloknya kecil. Satu kalian harus langsung lompat ke tangga, lompat lagi. Naik yang ini agak susah. Lalu melompatlah. Dan untuk stage ini kan kecil sekali, kan tinggal jalan ke samping, jadi kan akan tetap. Setelah ini stage-nya susah karena kalian mati yang tertutup. Untuk lebih baik kalian menggunakan first kamera, tapi setelah sudah keluar, kembalikan kamera kalian seperti awal lagi. Satu, jika kalian lewati, lalu lompat dan juga lompat lagi, dan ini adalah stage terakhir, kan lompat ini dan jangan sampai gagal. Dan ini akan membuat kalian frustasi. Kenapa? Karena ini stage terakhir. Obi World kalian akan mati dan mendapatkan poin. Halo. Oh, ini lag. Pantas saja. Tunggu. Kenapa poinku tidak menambah? Cheat. Ada yang nge-cheat buat baiklah, break. Kita akan mengulangnya lagi. Tapi kalian harus hati-hati karena ya bola-bola ini agak susah. Dan di sini Air Gamer juga memainkannya, tapi dia tidak pernah menangkan sekalipun karena dia terus saja frustasi. Stage yang sudah
dan tegang. Ini tidak sistem mutun Yang sangat tegang. kalian kalau pakai MM itu kan Godland, tapi kenapa pada ujungnya itu mengajukan Aneh. Itu agak aneh. Oke, tapi di sini videonya sayang sekali tidak seperti yang Tropical Shock Tycoon kemarin. Hanya saja ini tidak kita narik atau Gamer akan membuatku sedikit tidak fokus karena dia terus saja ketawa dan aku selalu keingetan video kemarin yang gagal. Tembok. Dan aku malah bilang kecuali namanya airplane, kan namanya beneran airplane. Aneh. Baiklah, mari kita fokus saja. Oke, mari air terjun. Bagi kalian fans anime pasti kan tahu apa itu isekai. Jangan-jangan mau pindah Dodo itu isekai. Tapi isekai parah. BK fokus ke hobinya dengan jatuh, jangan marah ya. Ini bukan untuk video sukses ya, tapi untuk video contoh bagaimana cara menyelesaikan hobi ini. Jangan berlelucon lagi ya. Baiklah, lakukan stage-nya sama lagi. Dan kalian terjatuh ya, maka kalian harus ngulang. Tapi kadang ya ada error, jadi kalian kan tidak mendapatkan poin. Entah kenapa aku tidak mendapatkan poin. Tapi ya jangan stres, lakukan lagi saja. Tidak sabar tidak saya. Kok di mana ini? Saya sudah sampai stage terakhir lagi nih. Baiklah, please dapat poinnya kali ini, jangan nge-lag lagi. Kenapa saya tidak dapat poin ini? Baiklah, mungkin gamenya agak kurang, jadi saya harus Tapi gamenya itu punya kerasukan sistem dark muntun. Baiklah, saya akan join lagi lewat ketarik chart. Please ya, poin saya naik. Kalau tidak saya marah ini. Udah ngelakuin 2 kali masa tidak naik. Bagus tidak naik. Baiklah, mungkin saya cuma bisa sampai 2000 poin. Entah kenapa yang lain bisa sampai segini. Dan ada yang bisa sampai 2500. Jadi ya mungkin sampai segini dulu saja videonya. Dan untuk video selanjutnya saya tidak pasti akan membuat videonya kapan, tapi mungkin saya akan membuat videonya pada tanggal 3 Desember atau bisa lebih awal sih. Oke, jadi sekian dulu untuk video kali ini. Dan jangan lupa untuk memencet tombol like, subscribe, dan nyalakan notifikasinya untuk dapat mengetahui bahwa saya sudah mengupload video selanjutnya. Dah.